mane ette agon, panuno lungon je ekkan sahajjo sohojogita guribe, idu hom hotte 8-10,000 sangho jate oi parapang. 8-10,000 sangho jate oi parapang. Pulok, iyen hi gorodde? Iyen hali jacche, sodo sodo oye. Sodo sodo, boro bhai de hi gore? Ho, he? To dada ki gortesen? He? Ei je. Ki ranna eta? Eta hoitese sobji. Gondo. Gondo hono pajon do no obo? Pajon no obo, gondo. Ei, sidolo dola. Ei judi ekjono bagot pore. E Pulok. He, bolen. Sidolor dola ibe tor bagot porile hobal haiye. Hojoli dong. Pureye ritimoto ellettun durinei ami juddo guritte bhat ranona. Ei ibe olode no jolode sulobo, ei thok didai, lagarak didai. Ikkunu olode lagarak didak guritte. Ai, icchu guribar nei, seromikke ibe geccho puriyegoi. Helle ibe lok hodor hodor gotte gotte jeyegoi 2-3 gonna. O ma dure. Na, icchu guribar nei, bastobota. Gunja dono. Gunja. Galot adi olor guri se age, hi nang e? Ujoni. Joni? I, ujoni, ibe olode ujoni. I, ujoni. Buddho nangor bel pudine sitte sodok gyanannoi. Debo Brahma mane unor mon urilo ujiloi. Buddho nangor bel pudine sitte sodok gyanannoi. Debo Brahma mane unor mon urilo ujiloi. Buddho nangor bel pudine sitte sodok gyanannoi. Debo Brahma mane unor mon urilo ujiloi. Buddhor sodok pudile moho jal dojile, pap monottun udi jao juniye gamon gorile. O pap monottun udi jao juniye gamon gorile. Jure jai begor mon, sunile to nang. Jure jai begor mon, sunile to nang. Ju, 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 dangor bhante ama Nondopal. Ju, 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 dangor bhante ama Nondopal. Jure jai bek. Duita araita guri dhormo sobha arombo guribo. Nanan duge lebai bile moho gulo tele. Jonom moron tumoi jao nirbanot lungile. Nirbanot lungile. O nirbanot lungile. Buddho nangor bel pudine sitte sodok gyanannoi. Debo Brahma mane unor mon urilo ujiloi. mas loyong abar jeranye de ekka punyo obo bai. Oi ni? Te honna ranye de? Honna ranye de, honna bang jeranye de ai. Oi ni? Jiune bollo jiune punyo obo. Te hi sot pele babu tui? Edo bekkani ekkan ekkan guri ajole. Mui hoi dong ede, mui maje no parer. Bekkani sot acche. Honna mui? Made in Roman, made in je Roman. Oh, mui to mane je mera hotte. Ar tui hom nai ba, Buddho manuj, Buddho. Aje mistare, mistare mile diye aje. Oi do, Buddho dut, Buddho roton. Mistare, mui mistare. Inda, da no sinette more. Oi, babu. Ar tui iye di bhat poyo tina hoide aro misti. Laddu. Halik dege parim na no parim? Permission age na nei? Na, permission nei. Aro ino traditional dress, igun de no pare aba jaba. Brand ubo. Brand nai. Brand. Ta henjan, misti bo henjan bo? Thik age. Oi bujo. Sugor hari loi no paribo. He? Sugor dile hari loi no paribo. Sugor dileyo hari loi no paribo. Moton di rokoma na. Ei bhai, bhat hotte hocche ai. Ha, ha. Machan henyan oye? Oh, machan sangari sode bhai. Oi ni bhai. Ei je tui baji gocchoj ba. Hini anyochchoi, hene sonna obo? Kaisa, te review de. Oi, oi, oi. Ani huttun dor bai. Mui baniye. Tui banacchi? Banacchi tore hi hoi de. Kaisa, dao ye, he ai, he ai ho. Are hi ene yung hi banacchi? Mui baneyonge misti, laddu. Misti, laddu. Oi. Ei je pottom hangotte laddu. Oi, dry, dry sweet. Amo ye loi abar. Jo, name si aji ede sodi. Oi ni? Thank you. Ai ho. Mijo dan hoj. Bhat tangor toni ar bade mixi. Hintu tobuo sot pangor. Natural. Accha. Khub sot. Noi, noi. Oi, ye, hi nang e? Te hinjam baj mide bo nai? Jogar oye je. Perfect. Perfect. Oh, more kudo na. Ei do baba. Bibhinno bhabe hi hoide bhanter bade lokke ret duita baneyonge yo. Hangottun ei ai. Mo mela lokke baney bhai. Aro koi hebo? Mui hintu ekjona mela hei no pang. Iyan hintu mana mani odo na. Lagile hi obo? Ora sala jadon sot oyonne, mui aro hangor. Taxi. Hana bojone heno bela ta siyan do hi obo, mannota de no obo. Ami do heno be. Ami heno be. Siyan osombhob. Biret biret ekkan paona, ami bhante degei. Gom gom dhormo hoda sunibong. Amar ecche je probas jibon, bidesh jibon, ami iyot Bangladesh-ottun, India-ttun ek tukuro Jummur je ami hajar hajar kilometer durot ami idu agi. Ami henne guri solile dol obo. Hi guribo? Ecche bhante dagi amare dik nirdesona dibak, dhormiyo hoda hobak, amare pot degei dibak. Goto bosor 2024-or moddhe ebatte, ei dinor moddhe, May masor moddhe, bhanter jonmodin palon guribo ebong Buddho Purnima udjapon guribo. Ecche ami Buddho Purnima udjapon noi, just samanyo ami Buddho pujo ayojon gojje. Bishesh gori ami bhantere ekko hi nang hoide sroddha janebatte, pujo guribatte hi nang hoide ami bishesh gori ei onusthan ami ecche ayojon gojje. Ei orthat bhanter jonmo, 73tomo jonmo barshiki. To ei bekkune uposthit oiyo, hi nang hoide mui tomare bekkunore Mor pokkottun jara ecche bhante ecche dori hi nang hoide hub hoyekjon hi nang hoide, mui namani hoi no parongor, namani hore onek lamba obo. Tarar pokkottun hi nang hoide kritoggota prokash gorongor mui. Tumi idu ene onusthan ore dol gojjogi, hi nang hoide tumi ene hi nang hoide bhante loi dega olo. Bhante loge ecche sohojogi hisebe ta nangan oyede Doctor Mrinal Kanti Chakma. Te Kolkata dirgho bojor dhori hi nang hoide somajotte, dejotte, jatitte ham gore ebong te ekko professor, hi nang hoide te ekko NGO hi nang hoide porichalok, tar onek hi nang hoide iye guna. Ecche ei punno holabot amar bekkunor porom sroddheyo Nandopal Bhantere mui mor ontoror ontostolottun gobhir sroddha gyapon gorongor. Sei somare tar sisyo amar Addodip Bhanter protiyo mui mor sroddha gyapon gorongor. Jonmodin tithi udjapon gorana homole hingiri icche pullem, siyen ami hobor no pei. Tobe mohamanobor jonmodin sob somoy udjapito. Soyong Sommok Sombuddhor jonmo utsob Boishakhi Purnima ami sob somoy palon gori. Hoytoba se rej dhurinei ami aro onnanno guruttopurno bhikkhu songhor jonmo utsobo ami palon gori. Dejo idu Bonobhanter jonmo utsob ami palon gotte dekke. Thik todrup bhabe tari onnotomo sisyo ogrojo amar bekkunor porom sroddheyo Nandopal Bhanter jonmo utsob sathe sathe sidu protipalon goron. Bibhinno jagat ami dekkei. Bharotot Bhanter jonmodinot hajare hajare manuj uposthit on. Khub boro akare jonmodin palon gora oi. Tumi hoi Icche subarot Panchashil protistha obatte bekkune sidu dristi akorson gorongor. Mui se agendi je ekkan hoda mone hobatte icche sroddheyo Bhanter 73tomo jonmo dibos upolokke France-ot jidukkun ami jomma agi. Tar jonmodinor upolokke ecche onusthanan ei ami ayojon gocchi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ vandāmi. Buddhaṃ vandāmi. Dhammaṃ vandāmi. Dhammaṃ vandāmi. Saṅghaṃ vandāmi. Saṅghaṃ vandāmi. Ahaṃ vandāmi. Ahaṃ vandāmi. Sabbadā. Sabbadā. Dutiyampi. Okāsa. Ahaṃ bhante. Tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ saṅghaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Saṅgho. Dānaṃ dema. Dānaṃ dema. Pūjema. Pūjema. Idaṃ me. Idaṃ me. Aṭṭhaparikkhāraṃ. Aṭṭhaparikkhāraṃ. Dānena. Dānena. Anāgate. Anāgate. Ehi bhikkhu. Ehi bhikkhu. Bhāvāya. Bhāvāya. Paccayo hotu. Paccayo hotu. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti. Te tomareyo ei mane punno dibatte icchong. Ar tomare ode mane mui to no eleyo, hobor no peleyo. Ei jabot, ei samne ole tumi se bara joma je tumi se bidire no abo na. Hoda wal samne people hole hole je kaje tham guribo. Ei ai. Ebar bottor tolan, je somosto bul bole jadon, tara upor Ek pode ejo do prodhan. Ar mor hi e bade se bade hi, prodhan bekkun okko bade mui. Okko jot santi sot. Okko sot pobitro. Je okko no obo, se opobitro sibe. Dida dondo mukto ottonne no nirban pari no. Uguro uguri gelde de bujja baja aji. Okko bai bai. Hi? Tomar mitro bondhu, somossa hi? Ei je okko sokko guri guri se manuj noi. Jehetu Buddho hoyede, subho sanghassa samriddhi. Unity is a strength, je somosto strength ano hoyede unity. Amar Buddho hoyede sanghassa, subho sanghassa samriddhi. Ekottor ola hoyede samriddhi. Je unity ai, je group, je jati, je bekti, paribarik ok, samajik ok, je somaj ok, tara ek hoda hoibe, bujibe. Amader hi hoide sutrot lega age ni, Buddho dhormo lega age. Tar pore hono porajoy nei. Joyi obak, khobor ok, je joyi obak. Joto khona debo, shoktisali ok na keno, porajito obak. Te sabdan, hingse hingse no guribe. To ja hok, te idu jara jara mane ette agon, pano no lungon je bekkan sahajjo sohojogita gora guribe. Idu homotte 8,700 adu oi parapang. 8,700 adu. Karon jebhabe hok, jehetu mane tumi dhoni oba, thabi oba, omuk somuk bole guri guri ei sei siyan noi. Idu ene tumi jokon settle obage, ene ekkan obhiggota do. Idu jodi idu lai. Erpor te lega pora sigeba, mod bhang no heba, obobbe no guribe, kiribon no oba, tarpore Panchashilor lokko rageda ekkune, tarpore okko rageda, amar hissu hoda holeyo dhorjo dhoribe, sojjo guribe. Dhorjo hocche bishal se mar gun somponno. Tarpore ei Buddho dhormo chorcha guribe. Oi jibon jata hissu, Changma bhasha jate guri no lando. Se bishal lokko rageda. Ar jara boi lagoi, tarare class dibe. Changma bhasha sige bajibo noi. Tahole jat thik jabo. Karon Changma jat gom ho, bojong ho, Sakko bongsi je singkudonti age. Ei, je name borban deba dale Sakko bongso, Sakko bongso. Jare bor diyo di, posar guri. Je Changma Sakko bongso hor hon hon. Ei, aro ei je uju uju pore. Ei, tai indi hi hoide, hoda bare dol sore degong. Mone ekko guro gele tara sokka goron, biyan noi ni. Aro Sakko bongso gele honde de. O baba. Tale so. Ei hi keu dine, ei sabdan, hi hoide, obossoi tenga poije jodi aro joba bono hilibe, mod bhang hilibe no hiliba, mane jiyan hi hoide tomar agami hi o guribo, mod bhang ekkani sidu, hom no sidu. Te bhante mane hi si ai, mui siyan ai hi, mane how to be rich, ene dhoni oi, how to be highly educated, ene uccho sikkito oi, sen mui siyan. How to be wise, how to be pious, ene mane siloban oi, ene dhoni oi, ene oi gyani oi. Ei sini mui sigang. Te o, iya, bidire no, na bhante hi sigang. Ai, hi sigang hole, o baba, to thik age. Bujhole, ode thik age, kono sot bok proyojon, bhante hi sigang. To bhasha bujhole noi do, te hi sigang honde ai. Bojong iri punyo lobong Buddho gyanottun. O mane lok nigili ejo moho jalottun. O mane lok nigili ejo moho jalottun. Buddho nangor bel pudinei sitte sodok gyanannoi. Debo Brahma mani unor mon.